Tere taas, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan kodutööde esitamise tagasisidestamise näiteid. Eelnevalt olen teinud lihtsalt sissejuhatuse ja võtangi ette esimese variandi näite kodutööst, kus tudeng peab üles laadima oma essee või mingi muu kirjatüki ja tegema seda PDF-vormingus. Kui ma seda ülesannet siin Moodle'is õppejõuna paika panin või defineerisin, siis ma seadistasin teatud linnukesed parameetrid, mis võimaldavad mul Moodle'is seda kodutööd kommenteerida otse sellesse esitatud PDF-formaati. Olgu tähelepanu juhitud ka asjaolule, et alati kui me lisame tegevusi siin Moodle'is, siis tuleks see tegevus ka lahti kirjutada, mida meie kui õppejõud ootame, kuidas tudeng peab selle kodutöö esitama. Nüüd lähengi tudengi vaatesse ja teen tudengi vaates kodutöö esituse, ehk siis esitan PDF-i. Siin kohal on mul ees nüüd tudengi vaade ja näen, et on ka selgelt eristuv tudengi nimetus ülal paremas nurgas, ehk siis üliõpilane Julius. Tudengina ma klikin laadi üles essee PDF-formaadis ja seejärel saan ma esitada siia oma enda kodutöö, lisa esitatav töö. Nüüd on antud mulle võimalus lisada siia fail, teen seda, otsin selle faili üles, mida ma soovin esitada, antud juhul essee, tirin ja lasen vasaku hiire nupuga selle siin aknas lahti, ütlen seejärel salvesta muudatused, hetkel on see veel mustandina, ehk siis õppejõud veel ei tea, et ma olen kodutöö esitanud, ta ei saa selle kohta ka teavitust, nii et üliõpilasena pean ma hetkel selle esituse kindlasti ka kinnitama, esita ülesande vastus, omakorda jätka ja nüüd näen, et minu kodutöö on esitatud hindamiseks. Järgmine samm on juba liikuda nüüd õppejõu vaatesse ja vaadata, kuidas õppejõud saab sellele kodutööle anda tagasisidet, mida mina üliõpilasena omakorda saan siis arvesse võtta. Seega lähen ma taas nüüd õppejõu vaatesse. Kõigepealt, kui ma vaataksin enda postkasti, siis ma näen, et mul on tulnud kiri, tudengi nimi, üliõpilane Julius ja ta on teinud kodutöö, laadi üles essee PDF-formaadis. Soovi korral võin klikida ka siin oleval linkil, et liikuda Moodle'isse ja asuda seda kodutööd kontrollima. Või kui ma olen näiteks hindamiskriteeriumites öelnud, et ma annan tagasisidet mingi aja jooksul, mitte kohe nende esitamise hetkel, siis muidugi lähtun nendest reeglitest. Hetkel ma lähen lihtsalt Moodle'isse ja olles Moodle'is kas või esilehel või selle vastava kodutöö õppejõu vaates, ma näen tegelikult ka siin, et mul on tehtud uus esitus. Kokku on hetkel tudengeid või osalejad üks ja üks on ka esitanud. Klikin kuva kõik esitatud tööd ja nüüd näengi, et üks tudeng on kodutöö hindamisel esitanud. Seejärel saan ma klikkida hinda nupul ja teostada selle kodutöö hindamine. Ma olen hetkel aktiveerinud ka kiirhindamise, mis tähendab seda, et mul on hetkel võimalik kiirelt panna ka siia punktid, juhul kui see on punkte andev kodutöö, ning ka kommentaar. Aga tavaliselt ma teen seda läbi hinda nupu. Jah, tõsi, mul on võimalik see PDF-fail siit ka enda arvutisse alla laadida, aga antud juhul selle kodutöö kontrollimine on seadistatud viisil, et ma saan kommentaare panna ka sellesse PDF-i läbi Moodle'i. Nii et kui ma klikin hinda, siis kuvatakse mulle üliõpilase poolt esitatud PDF-fail, ta on teinud essee teemal ehitussektori tulevik ja õppejõuna saan ma siin paremal pool kas siis kirjutada välja punktisumma, märkida, et on arvestatud, mitte arvestatud ja lisaks siis ka kommentaari anda. Aga tänu sellele integreeritud PDF-i vaatele on mul võimalik lisada neid kommentaare ka otse siia PDF-i. Teen ühe väga lihtsa näite, võtan siit kommentaarid ja panen võibolla siia väikese kommentaari, et joonistele tuleb viidata ka teksti sees ja see salvestub ka tudengi vaates hiljem. Vaatan selle ülenud essee ka lehehaaval läbi ja lisan ka teisi kommentaare ja seejärel, kui ma luban seda kodutööd nüüd parandada, ehk siis ma ei pane kohe punkte välja, aga luban parandada, siis ma kasutan tagasiside kommentaarid omakorda ka tähelepanu juhtimist. Et tavaliselt ma teen nii, et ma panen siia ette ka võibolla kuupäeva ja märkuse, kommentaarid lisatud PDF-faili, vaata Moodle'i vahendusel ja palun esitada korrigeeritud töö. Seejärel klikin salvesta muudatused, muudatused on salvestatud, okei, ja lähen taas enda
üldisele hindamislehele või kodutööde esituse lehele, klikkides siin vastaval linkil. Kuna ma olen kõik salvestanud, siis võin ignoreerida seda Leave Site teavitust ja klikin uuesti ka kuva kõik esitatud tööd. Ma pean tegema veel ühe liigutuse selleks, et tudeng saaks nüüd antud juhul selle kodutöö välja vahetada, siis ma klikin muuda ja ütlen määra esitatud töö mustandiks. Nüüd see valik, mida me siit muuda nupuvalt näeme, see võib sõltuda, kuidas me oleme ülesande püstitanud. Ehk siis ülesande seadetes on võimalik teatud sätteid muuta, aga see on selline klassikaline lähenemine, mida mina kasutan. Kui see töö on nüüd tehtud, siis järgnevalt jällegi me läheme nüüd tudengi rolli. Ehk siis tudeng peab nüüd need parandused ellu viima ja meile selle kodutöö uuesti ka esitama. Seega panen selle akna väiksemaks, vaatan taas tudengi vaadet, lähen tudengina esilehele. Ja tudengile peaks samamoodi tulema teavitus e-kirja vahendusel, et tema esitatud kodutööle on tagasisidet antud. Vaatangi postkasti ja näen tõepoolest, et õppejõud on minu kodutööle andnud tagasisidet. Võiksin ka tudengina nüüd klikkida siin vastaval linkil ja Moodle'isse sisse logida, aga kuna ma olen juba nagu nii Moodle'isse ees, siis võin seda teha ka otse selle kodutöö linki juures. See sama essee PDF formaadis, teen kliki ja näen, et õppejõud on pannud selle kui mustand, mis tähendab seda, et ma saan nüüd selle faili välja vahetada. Klikin muuda esitatud tööd, klikin sellel PDF failil ja kustutan selle. Ja nüüd olen teostanud ka paranduse, jälgides õppejõu soovitusi, tirin selle töö uuesti failide kasti, salvesta muudatused, jällegi esita ülesande vastus, jätka ja uus esitus on sellega tehtud. Taas peaks tulema ka õppejõule e-kiri, et see teine tudeng on uuesti kodutöö esitanud, nii et tudengina ma jään jälle ootama tagasisidet. Seega lähen taas õppejõu vaatesse ja lähen hetkel ka kursuse esilehele. Loomulikult, kui ma vaatan enda postkasti ja ma olen aktiveerinud selle, et kodutöö esitamisel saadetakse mulle teavitus, siis taas üliõpilane Julius on oma parandatud kodutöö esitanud, seega vaatame, kas nüüd saame hinde välja panna või arvestatud. Klikin kodutöö linkil, kuva kõik esitatud tööd, näen, et töö on esitatud, klikin hinda, panen tähele, et minu kui õppejõu soovitusi on arvesse võetud, siin on märge joonis, seega jätkan tagasiside andmist, panen taas siia kuupäeva, näiteks, et nüüd on hästi tehtud, arvestatud ja lähtuvalt hindamiskriteeriumitest panen siis välja ka punkti summa või siis näiteks arvestatud, mitte arvestatud, see nüüd sõltub, kuidas ülesanne on meil seadistatud. Aga siin ma hetkel antud juhul parandatud töö eest kohe automaatselt ei hakka punkte maha võtma, vaid pigem innustan, et tudengil on võimalus parandada ja kui ta seda hästi teeb, siis hetkel see punkti summa ka ei muutu. Aga see on igaühe enda otsustada, kuidas ta on need hindamiskriteeriumis välja toonud. Seega kui ma nüüd panen juba siia ka punkti summa või arvestatud ja ütlen salvesta muudatused, okei. Ja lähen taas selle ülesande üldtabelisse, kuva kõik esitatud tööd, siis ka siin on nüüd näha, et selle tudengi puhul on kodutöö hinnatud. Kui nüüd korraks minna jällegi veel ka tudengi vaatesse, ma lähen siin tudengi vaates ka hetkel uuesti esilehele, et näidata veel kord, kuidas on siit liikuda ka uuesti kodutöö juurde. Ma näen, et kodutöö on hinnatud. Kerides alla poole, ma näen ka seda terviklikku õppejõu kommentaari, nägin ka eelmist varianti, ehk siis see talletub selle kodutööga ja hiljem omakorda õppejõuna on mul võimalik see info ka näiteks Excelisse salvestada ja see läbi jääb nagu täielik ajalugu, kuidas üks või teine tudeng on kodutöid teinud, mitu korda võib-olla parandanud, millised on olnud need kommentaarid, nii et väga lihtne viis, kuidas sellist jooksvat ja dünaamilisemat hindamist teha ja kuidas jääb ka jälg järgi. Ja muidugi tuli siis ka kiri selle kohta, et õppejõud on kodutöö hinnanud. Selliselt näeb siis välja ühe kirjatüki kui PDF-i esitamine, tagasiside ja hindamine nii tudengi kui õppejõu vaates.